merceñista, insignia de oro y brillante. Es su cuarto tanto en Liga. El primero de hoy lo marca Jesús. Penalti, el penalti conseguido por el VAR, el gol de hoy y el segundo de Enrique en la Liga. De penalti llegó el gol de Enrique. 14, Adri Pérez, y 8, Jerín, y en su lugar entraron con el 6, Castillo, y con el número 9, Kensley.